Mukhalebe woyera, musachoke mwa Yesu. Mukhalebe oyera mpaka chimaliziro. Mukhalebe oyera, musachoke pamaso pake. Mukhalebe, mukhalebe mpaka chimaliziro. Mukhalebe believer, musachoke pamaso pake. Mukhalebe oyera mpaka chimaliziro. Mukhalebe, mukhalebe, musachoke mwa Yesu. Mukhalebe oyera mpaka chimaliziro. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 6 September 2023, subtopic mzimu wa chinyengo. Genesis chapter number 27. Mwana Mulungu, tiwerenga verse number 1 mpaka na verse number 5. Mawu otsogolera: Yakobo adalitsidwa m'malo mwa Esau. Verse 1: Ndipo panali atakalamba Aizeki, ndi maso ace anali akhungu losaona nalo, anamuyitana Esau mwana wake wamkulu, mwana wake wamwamuna wamkulu, nati kwa iye, "Mwana wanga." Ndipo anati kwa iye, "Ndine pano." Ndipo anati, "Taona, ndakalamba, sindidziwa tsiku lakufa kwanga. Tsopano tengatu zida zako ndi phodo lako ndi uta wako, numuke kuthengo kundisakira ine nyama, nundikonzere ine chakudya chokolera chonga chomwe ndichikonda ine, nudze nacho kwa ine kuti ndidzadye, kuti moyo wanga ukudalitse iwe ndisanafe." Verse 5: Ndipo anamva Labeka pamene Aizeki adanena ndi Esau mwana wake. Ndipo Esau adanka kuthengo kukasaka nyama ndi kubwera nayo. Mzimu wa chinyengo. Believer, timafuna kwambiri tione verse number 5, chifukwa verse 1 mpaka verse 1 mpaka na 4 takambirana kale mbuyomu. Verse number 5: Ndipo adamva Labeka pamene Aizeki ananena ndi Esau mwana wake. Ndipo Esau ananka kuthengo kukasaka nyama ndi kubwera nayo. Oh, haleluya! Mwana Mulungu, nyamayo isanabwere panachitika zinthu pakatipa, tidzikambirana kutsogoloko. Tikukambirana pamutu onena kuti mzimu wa chinyengo. Tinali pano dzulo, timanena za udindo wa mwana kwa atate wake. Ngati mwana tili ndi udindo osamalira, owamvetsa kukoma atate, owadyetsa, owasambitsa, owachenesa. Tate wanu ali ndi madalitso. Tate wanu ali nadzo dzanu. Nde malemba manena kuti sangakudalitse ngati atatewo sakumva nawe kukoma, sakudalitsa ngati sumaganizira. Kudziko kuno kwadzadza anthu ooneka ngati opembedza koma olanga makolo awo, ooneka ngati anzodzo koma sasamalira makolo. Avutika makolo anu, avutika mayi anu, akuvutika, ndikuti akuvutika. Ndinanena dzulo kuti kholo sagwira ntchito. Ngati inuyo apa ntchito zinthu zikulimba, siziuyenda pa ground, siziuyenda, kuli bwanji makolo wanu amene angokhala? Kodi dzawodzo zili bwa? Dzangogoneratu, dzosowa ana. Ngochepa ana amene amadyesa nyama dadi yawo, ngochepa ana amene amasamalira dadi yawo, ngochepa ana amene amagulako suti kwa dadi yawo, ngochepa ana amene amasamalira mayi yawo. Ndimati lise khwerere, mayi anu akudikirira inu, mayi anu akufuna dalitso wanu, mayi anu afuna chakudya. Ndinene kwa inuyo, asamaleni, avekeni, avekeni. Kumtundu kwina zilipo ziyana zambiri koma makolo avutika, makolo avutika. Wina dangobereka mwana ake mmodzi, mwana mmodzi yemwe imene akunsamalira mmodzi mmodzi. Inu amene mwachulukana, musanguti apo pesa tilipo, tilipo ambiri, achemwali athandiza, blaza athandiza, dzina zinzoipa mitima. Ndikulangiza iwe wekha, ima nawo, usamatsanze anzako. Wina uchita dandula busa, tilipo ambiri koma anzanga mangu ayang'ana aleke, sungapangane nawo. Ena mmapangana, mwezi wa mawa ndiwetu, mwezi wa mawa ndiwetu, zinthu zankumayenda. Ana alipo 4, amachita gawana. Mwezi uno amene adalise adadi, adyese adadi nduyo, mwezi wammawa nduyo umachita zwa. Mwezi uno ndi awanga wodyesa makolo. Endi kamtundu kameneko kamachita kumvana bwino, koma alipo ena amapangana koma sidzimayenda. Udzangoonanso foni yakupeza, chakudya tilibe, iwe nkumati aa, mwezi uno amene ankafuna thandiza ndi brasa banda, bwanji kumwimbira foni? Bwanji? Ati ayi, dzandisokonekera, tangokambirana nikonko. Kuimbira foni inoto, bwanji? Ati ayi, neso dzandisokonekera. Moti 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 ambiri salemekeza zimene adapangana ku mtundu wawo kuti tiadyese makolo. Ndimafuna ndikulimbikitse, sindikusamala kaya ndiwe wang'ono, sindikusamalaso kaya ndiwe mzimayi, usatsanze ana amuna dzina dzinzibandubandu champa, sizikusamala makolo. Usatsanze akulu ako, ena wangopenga, safuna kusamala. Pali maudanikwa mpiri ndi makolo. Ndimafuna ndinene, iweyo tanguathandiza, tangupanga bajeti yako ya mwezi ni mwezi. Sindikudziwa malandira ndalama zikati njochepa bwanji, athandizeko makolo ako akumvetsetsa kuti salary yako njochepa mkale. Ima nawo, chita nawo, chifukwa ndi udindo wa mwana kwa kholo. Tikayankhatu enafe malilime bababababababa, mayi ako gona njala, enafe tikayankha chifukwa sitidasamalire. Ehe, mene mukutchenera, mene mukuvalira, zofunda zanu zapamwamba, nyumba yanu yapamwamba, mayi anu, bambo wanu, mvula ikangoti yagwa machitatenga mbulera. Mwana wawo mulipo, mwana wawo mulipo wa madigiri, wa ntchito yapamwamba, simmasamalira makolo. Ndimati lisekhwerere, samalira dadi wako, samalira mayi ako. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akulankhuleni. Dzulo ife tinaona panali ubale wabwino, panali ubale wabwino. Isaac ndi Esau achita kumuwuza, mwana wanga, ndifuna nyama, ndifuna nyama. Endi mwanayo adangonyamuka ulendo ukasaka nyamayo. Adadafuna nyama, sizija zochita kunyozana, aa. Akundipempha kudziko kuno, akundipempha dada amene ngopemphapempha, dada amene ngope. Mumafuna akapemphe kwa ndani? Mumafuna apemphe kwa ndani? Inuyo ndi mwana wake, mumafuna akapemphe kuti? Pakana mwayimbira ambiri mbiri nkhani yang'ono ngati imene. Ha, kamdala kamene kaja ndikankhwiru kwambiri, kamdala kamene kaja sikamafuna kudya therere, kamdala kamene kaja mano ache mkama muja mulibe, kamangofuna nyamanyama. Bambo akoyo, kamdala kamene kaja bambo akoyo, udziwa zimene unadya kuti ukule? Wasaukisaso ndiwe. Sukulu kuti uphunzire, umadziwa kuti udadya zingati? Muli mwana munkangolira zigumu, kungoona wina wake ali ndi Fanta mmangolirira, mabisiti mmangolirira, makolo anu mabalansi ochuluka timagolosati takumudzi chifukwa chenu mangolira zilizonse. Lero akalamba funa thandizo lanu, mtima uli gwa. Ha, kandala kamene kaja nkankhwiru, kandala kamene kamakonda nyamanyama kwambiri, kandala kamene kaja, kandala kamene kaja bambo ako. Sungaime nawo, sungathandize, sungamveseko kukoma, sungapangise kuti bambo ako akhwasule amve kukoma kubala. Afuna nyama, afuna chakudya chabwino, kaufa kokonola bwino, atopa ndi mgayiwa, ali ndi mwana, ali kuntchito, ali kunja, adyesa, asamalire ndi udindo wako, ndi mayi ako ndi bambo ako. Ka ena amanyosa, tamvera, asamalire, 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 ndikuti asamalire ndi udindo wanu. Samalira makolo. Haleluya! Asamalireni, asamalireni. Oh, haleluya! Mwana Mulungu, lero tikunena kuti mzimu wa chinyengo. Apanso mpopweteka. Ku dziko langa kwadzadza mzimu umenewo, mzimu umenewo muchikhalidwe, mu miyambo ya Ayuda. Dadi asanamwalire amafunika kuti adalitse, ngakhale akhale ndi ana okwanira 100, koma mwana amene amadalitsidwa amakhala woyamba. Nchifukwa chache ndawerenga vesi 1 mpaka na vesi namba 5. Atakalamba Isaki adamuyitanitsa mwana wake wa mamuna wamkulu, aumuza kuti, taona ndakalamba mwana wanga, sindikudziwa tsiku imene ndidzafe, koma ndili ndi meseji yoti ndikuuze, ndili ndi mdaliso wako. According ndi mbumba ya Ayuda, ndisafe ndi madaliso Esau. Madaliso wasakupita kwa mwana otsirizira, madaliso amapita kwa mwana wamkulu. Koma kuti ndikudalisa bwinobwino, pita ukandisakire nyama. Wayenera Esau kudalitsidwa chifukwa ndiwe first born. Wayenera Esau kulandira mdaliso chifukwa ndiwe mwana oyamba wa banja lino. Pita mwana wanga wamkulu, ndikudalisa, madaliso ndikupase, chifukwa Abrahamu adasiya madaliso pa ine ngati mwana wamkulu, inenso Isaki ndisiya madaliso pa iwe Esau ngati mwana wamkulu. Vesi namba 5 ikundikhudza. Esau adatenga phodo, Esau adatenga ura, Esau adatenga mpeni, Esau adatenga mfuri, ulendo opita kuthengo kukasaka nyama. Paundibwereka yapa bwanji sakunena Esau, adadi zinthuzi zidasintha? Bwanji sakunena Esau, adadi ukulu ndidagulisa? Bwanji sakunena Esau kuti ukulu ndidagulisa ndi Yakobo, deina ndikubwera kuchita ndidalibe nyama, ndidagulisa ukulu ndi nyemba? Sakunena Esau, chofira anandipasa Yakobo, ndidadya, ukulu ndidautakata. Bilifa, tibwerere mbuyo. Tsiku lina mkulu Esau atapita mtchire, atapita mtchire sadagwira even bwampini, analibe mbewa m'manja mwake, adabwera chimanjamanja. Njala idampola. Itampola njala, mwana wamkulu adampeza Yakobo ali ndi chofira, adampeza Yakobo ali ndi msuzi wa nyemba. Baibulo anena kuti adafika pa Yakobo nkumuza kuti, "Undipaseko chakudya, undipaseko nyemba zako." Yakobo adati, "Aliyense anabasa, anabasa, kanabasa, kanabasa. Mudali mthengo plaza, bwanji mwabwera chimanjamanja?" Ndimanena masiku apitawa, ukamalowa mthengo udziyesayesa kubwerako mkanyama, ukamalowa mthengo udziyesayesa kubwerako mkampewa. Gawo lina medakambirana, pamasoweka kupirira, chifukwa kudziko kuno njala ilipo, mdzipirira. Esau atabwera adalefuka mpeza Yakobo, "Ndipase kuno ndidye nyemba, ndipase chofiracho." Mwana kuti, "Kupasana ulere, aa, tigulane, tigulane, tichite chogulana." Haleluya! Tinawerenga zimenezi buku lija la Genesis chapter number 25 verse number 27. Mawotsogolera, Esau agulitsa ukulu wake, adaugulitsa ukulu, adadya nyemba, adadya beans, adautakata, adadzinyoza, sadadzilemekeze, sadadzilemekeze. Adachita kunena kuti, "Ukuluwo ndinawonji? Ukuluwo ndinawonji? Tenga." Ndiye mwana uja anamuzona, "Tisayinirane." Kule kudzimene maopa Yakobo ndi zimene zikuchitika basi, "Tisayinirane." And Esau adasaina ndikuyidinda signature d mwana uja nkumpasa chipoto cha nyemba, "Idya, udzisiya momo." Adaunyoza ukulu, adaugulisa ukulu. Teni tipite tonse chapter 27. Dadi akalamba amwitana Esau, "Mwana wanga mamuna wamkulu, uli pati?" "Ndili pano. Ndifuna mdalitso ndiusiyire monga first born. Upite kutchire ukasake nyama, ukabwera uyikazingire bwino, undipatse ndidye. Ndikamva kukoma ndikudalise onga mwana wamkulu." Verse 5 akunena kuti adatenga zidazo, adapitadi kutchire. Sunganene Esau adati, "Ukulu ndagulisa." Sanganene Esau kuti, "Ukulu ndidagulitsa kwa Yakobo." Bwanja kutenganso mauta kupita kutchire, akugwirisabe ntchito ngati mwana wamkulu pamene chachikulucho adachita kara. Akufunabe madaliso kuti abwere pa iye pamene ukuluwo adawugulisa. Mzimu wa chinyengo savomereza kuti adachita katakale. Chinzimu cha chinyengo afuna adye konsekonse. Chinzimu cha chinyengo afuna mwana ampunze. Chinzimu cha chinyengo afuna mpusise Yakobo. Chinzimu cha chinyengo afuna kuwina konsekonse, kwadzadza ku dziko mbava, mbava. Esau mbava uyu, mbava uyu, chimunthu cha chinyengo choyipa. Nyemba za mwana udadya, ukulu udagulisa. Lero kufunanso madaliso kwa Isaki abwere pa iwe. Mbava, udagulisa ukulu udye konsekonse, eh? Mesa unasaina, unasaina kumpasa ukulu Yakobo? Ndikuganiza kuti akadauza dadi, olo misozi kugwa mmaso mwace, "Dadi, pepani. Inde, ndidayamba kubadwa, zonadi ndine mwana wamkulu, koma ndidadugulisa, ndidaopereka kwa wina. Bwanji ndimuyitana amene ndidamgulisirayo kuti alandire zimene zidayenera kulandira, chifukwa gawo imene ndidayipereka?" Akadamuyitanisa Yakobo, "Yakobo, tabwera, tamvetsa zimene adada kunena." Mwina pali bambo ake onse nkumakambirana. Mwina Yakobo akadatha mwina kumkhulukira, "Chabwino, tenga, ndiwe brother." Koma chimene akuchita Esau Akupita mwanseri, akutenga phodo, sakumuuza mng'ono wace kuti kuli chindaliso cha first born. Sakumuuza Yakobo kuti ndikulowa mchire, ndifuna ndidzapasa dadi nyama, dzadya, dzandidalise ngati mwana wamkulu. Akufuna mwanayi ampusise, akufuna mwanayi ampondereze, akufuna mwanayi ampunze, akufuna mwanayi ansaukitse, akufuna mwanayi amvese kuwawa. Chinyengo, chinyengo. Dziko langa kwadzadza ndi opemphera ambiri aphada onga Esau, amzimu wa chinyengo, ofuna kudya kuwiri. Kuchikunja adzidya nawo, zauzimunso adzidya nawo. Akati kuchikhristu kuli zochitika chitika, mapezeka nawo konko. Chinyengo, kaduku koyera, kauniform koyera, timaoraora chiphamaso bababababababa, mkamwa mwawo "Jesus, Jesus", koma mkati mwadachigulisa cha uJesus, adachirakara cha ubeliever, adachigulisa ndi nyemba cha umachayalede, adachigulisa cha udikondi, adachigulisa, chadachigulisa cha uchecheda, adachigulisa cha ukulu wa mpingo. Amafunabe kukhala ngati mkulu wa mpingo, koma cha ukulu wa mpingo adachitakata ni nyemba, ndi nyemba. Ndimanena pano, chimwe iliyonse imene tingayichite, timagulisa ukulu wathu. Ndibwereze, kungotembenuka mtima kumulandira Yesu, pomwepo ndiwe first born. Ukachita uchimo, umakhala utagulisa ukulu, kuugulisa ukulu pa mtengo otchipa, kugulitsa ukulu ndi nyemba. Ambiri adagulisa ukulu wawo ndi vigololo, ambiri agulisa ukulu wawo mkarangale, ambiri agulisa ukulu wawo kukula mtima, ambiri agulisa ukulu wawo kunama, ambiri agulisa ukulu wawo. Dziko langa kwadzadza chopemphera, koma chopempheracho cha uzimucho, cha mdzodzocho, adachigulisa ndi uchimo. Ndi akamati oyera mtima alandire zakuti, amafunanso apite nawo zoyenera. Mabeliever amachichirika nawo moti amene akuti tchera ndale, amene akuti chedwesa, amene akuti pondaponda, ndi amene akudya konsewa. Padzadza mbava mchalichi, padzadza amuna chinyengo mchalichi, padzadza zimayi aphada mchalichi. Amafuna kudya konsekonse, amafuna kuwina konsekonse. Dziko langa ladzadza nzimenezi. Ngati Malawi ikusauka, mzimu wa chinyengo, karangale adzadza ku Malawi. Mzimu uwu sidzimayenda ndi chinzimu cha Esau chosavomereza kuti adya kale. Amafuna kuwina konse. Nyemba za mwana adadya, akufuna atengenso mdaliso wa Isaki pa iye ngati first born believer. Sitsitheka. Mulungu amene ayilowerera, ayilowerera. Ndi ukamba ndi ena malo mudagulisa kale, mufuna magulisanso kwa ena. Mbava, udye kungati poloti imodzi yomweyo mwayigulisira anthu atatu. Pano anthu akulumana, uyu ndi malo wanga, uyu ndi malo wanga, mpaka nadzikwanje. Ena adatemana kulipo ku poloti komweko. Mbava ndi amene adagulisa. Osanena choonadi bwanji? Ndagulisa kale poloti imeneyi kwa ajeri. Taona apiri maso afira, ajere maso afira, amuhango nawonso afira, akukangana na malo amene iwe udadya konseko. Chinyengo, chinyengo. Galimoto imodzi kuigulisa kwa anthu awiri. Ukudalandira mamiliyoni, ukonso bwera mamiliyoni, olandiranso. Mbava, mbava. Chinzimu cha chinyengo chokonda kugulisa zinthu mwachinyengo chinyengo, kuchita zinthu mwachinyengo chinyengo, chadzadza ku dziko langa. Chinzimu cha chinyengo chinyengo, akamagula malonda achinyengo chinyengo, safunanso dzamarisiti, koma chinyengo chinyengo. Foni imene agwiritsa ntchito degula ndi anyamata za chinyengo chinyengo. Mungaigule foni imene pa mtengo wa 60,000? Foni imene nspark chani amene, huh? Spark 10 atamene ndagula, ndagula 60,000. Mukaifunse pa shop ndi bwanji pa counter imene anthu agula 250, inu mwagula 60,000. Chinyengo, chilichonse cha chinyengo. Kuvala suti Suti pano ndalama zambiri, around 120, suti yabwino. Koma suti anonso mmagula aja a 32,000, 32,000 magula ndanyamata amarenga kuti masuti a 32,000, checks wabwino ngati amene okhala ndi tayi wake pompo, shati pompo, akukusani kuti 35 mtengo oyambira, mpaka na last time nati 32. Sungadabwe bwanji umakonda zachinyengo? Mzimu adzadza ku dziko kuno wachinyengo. Tapita mu shopu ukagule wekha. Amene wagula naye ndi mbava, wagula naye achita kuomba. Zinazi mmawa adzakukhwipani pakhosi, mudzakumana naye mwini suti imeneyi, adzakukanyangani, adzakufunsani mudayitenga kuti. Mpaka naye nandinena pano adamangidwa nazo zachinyengo. Gula galimoto yachinyengo, taupasamalire, usalowe nayo mtawuni. Mtawuni musankena blanta kubwera ipopereni kaya tisinthe chani, kuti tisinthe colour. Inali ya silver, kuisinthasintha kukhala black black. Chinyengo, chinzimu cha Esau chofuna kudya zonse. Ndimafuna ndinene, oyera mtima, sungani chiyero, sungani chiyero. Mnyumba mwanu dzadzadza zinthu zachinyengo. Mumangofuna kugula dzomba, firiji ya chinyengo, screen ya chinyengo, zimapoto zophika za chinyengo, mbale zanu zonse za chinyengo. Ndimukufunanso mukalowe kumwamba, mudye konsekonse, umbava. Kumwamba mukalowe ni mapoto achinyengo? Baibulo eneni mukugulaso mwachinyengoso. Muli ndi Baibulo nyumba ya chinyengo. Mukudziwa mtengo wa Baibulo? Wina akugulisani pa mtengo wa 1000 kwacha ya Chimalawi. Baibulo panopa ndi around 20,000. Mungaigule kwani ya 1000? Chinyengo zimene zizasaukisa dziko izi, zaonongesa zinthu izi kudziko kuno. Anthu aponderezana, oyenera kudalitsidwa sakudalitsidwa, oyenera kulandira mdalitso sakupasidwa, oyenera kutenga malo sakupasidwa malo, chifukwa cha mzimu wa chinyengo, chinzimu cha Sauli. Sauli, kodi Sauli? Esau, Esau. Ambuye atithandize kwambiri. Mufuna mwine konsekonse, chinyengo. Uli ndi mamuna akati kugonedwanso ndi mamuna wina, udye konsekonse, chinyengo. Ha? Mese uli ndi mkazi kale, uli mpananso ndi mtsikana wa pa sukulu, udye konsekonse, chinzimu cha chinyengo cha Esau, Esau chosakhutitsidwa. Sungauza dadi wako Isaki kuti ndidagulisa. Sunganene kuti ichi ndidachigulisa kale. Kodi sunganene kuti ine ndidagulisa, ichi si changa? Urengadi poda ulowaso mchire. Esau, Mulungu ayilowera, sitheke iyi, sitheka. Kumbukirani, okondedwa omvera, kuti ana wali m'mimba Mulungu adanena, wamkulu adzakhala kapolo wa wang'ono. Adanena adamba badwa nda Esau. Lero mawono akapolo akutenga poda, akutenga mifuri, ulendo wa mchire. Koma mbuyo muno dzaululika ndi Rabeka. Rabeka kuti imene sindiyimva mimba mwanga, ndidachita kumva ine kuti aa, ngakhalakhala woyamba kubadwa koma ndi kapolo, sizitheka kuti iye adalisidwe. Tipeza njira yoti wena kudalisidwe adalisidwe. Adatakata, adadya nyemba za mwana wang'ono, sangampusise kuti ndi mwana. Ndiyilowerera kumwamba, adayilowerera mpaka napirifa. Mawa munditsatire. Adayilowerera kumwamba, adayilowerera. Tipemphere. Arare, kwadzadza chinyengo ku dziko kuno. Anthu afuna kudya konsekonse, safuna kuluza. Akuiwala kuti adasayinira, akuiwala kuti ngokwatidwa, akuiwala kuti ali pa ntchito, akuiwala kuti adalonjeza, akuiwala kuti chimene ali nacho ncha Yakobo. Arare, tithandizeni kuti mzimu wachinyengo uchoke, kuti dziko langa ipite chitsogolo, itukuke, mipingomo itukuke. Mulungu tithandizeni. Padzadza mzimu umenewu odya konsekonse, mzimu ofuna kuwina konsekonse, mzimu wachinyengo. Ambuye, ndikukaniza mdzina la Yesu, out. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.